partiamo la partiamo il signor capitano partiamo la partiamo il signor capitano partiamo la partiamo la partiamo la gg botta così fa saltare in aria tutti allora prendermi l'estate va che cazzo hai tirato su col naso il tuo cervello una striscia che cazzo vuoi solo una pista solo ma che cazzo sta facendo tre ore che stanno uscendo il pisello la mamma pure hanno fatto male proprio pise a capo e niente ma non ci stava devo farlo in qualche modo perché avevo scritto anche non potevi spostare il missile no ma perché avevo già fatto tutto poi mi sono accorto che avevo scritto avevo scritto avevo messo due s nel coso nella frase ma sono francesi sti qua elias no vabbè mi scasca elias rompe il cazzo come la merda anni che non è la via e e la prova ma non si può fare sul nucleo senza il nuketown doctor reka se stessi se stessi venga non ci incischi vieni da botta ho cambiato in un account vieni da botta perchè hai cambiato in un account perchè hai cambiato in un account perchè non vuoi ma guarda ma se prima che lo trovi ci metti 5 ore di ok si sembra fatto che poi lo trovi e perchè non si sa si si ci rinuncianzi tempo ma porco dio ma perchè vasti cogliere l'acquittato dai join a te bingo eh ma figa porco dio porco dio muoviti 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 davila c commerciale ma uo dhi ma non ho capito ammazzi in cambio asilo vado di porco asilo d'argetti venga industriali queste sto qua c'ha due genere ho finito le pata ho finito Dove cazzo sarebbe vicenda raga? Madonna... MASTROOOOO Questo nessuno lo sa MASTROOOOO VENE TODIO CANE Ma come cazzo fa? Uccisione confermata Ah l'avete bannato Oh era un po' che non lo bannavano Eh ci siamo in prima volta Ma non c'è una prima volta Sarà la... Centesima Ale di merda Ale di merda Cosa? Vai per un'ora Hai l'abbonamento? Nicchia se ha l'abbonamento Questa è il minimo Porca la madonna Dio porco Dio porco Ventilo ventilo Dio parco Dio madonna landex E' fortissimo raga Ma c'è forte No dai no No dai no No dai no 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 Porca la madonna lai Dio carai a stronzo Madonna fa paura E' stra bella E' stra bella E' stra bella Eh ma c'è il modino? Porco di dio Porca la madonna Porco di dio fama Porco di dio Porco di dio la c'è DAAAAAAA Ah mi d'io porco Eeeh Isacco canalla Madonna Madonna pucana Porco di dio queste Marshall Porca la madonna Scusa le scosse Guarda quanti sono Ma muori male Oddio l'ha detto quattro E' la mano E' la madonna No è possibile Scusa le cazzo Dai Ma salta anche la pigam col dragon Ma che divenisse il cancro Ma Ale Stai zitto Massimo Stai zitto Stai zitto Anarchi Guarda che c'è da cazzo Lale Cos'è stato Riscatta codice Ma sei Ma sotto Ma va a tagliare in culo Ma aggiungi amico Non lo so Se ne sono andati E' Anarchi Se ne è andato Con Ale Cazzo è successo ma Alla prendete a mangiare Mangi i cazzi Minchiafra Minchiafrate come sta Sto Minchiafrate come sta Fai Porca Madonna Si Porco Dio Panbasta Madonna Sì E va a Forco Nel Forco Dio Anarchi Ma che faccio la cazzo Dio Ancoora Sto Macchina da guerra Ma muori La Flandex merda Noll Massimo merda Potete farsela Flandex merda Porco dio Il gran bastardo dio Tutta nella madonna tra madre morta Il po' di Biscono la mattina della faccia No ma ho ucciso L'uggione ma ho ritardato di me Ma tutti i miei cazzo non mi ha comando Star di merda Perdiamo bravo Ucciso bastardo suo padre Cosa zio pino Cosa zio pino Nooo Ma cosa dici slacca? perciò che ho fatto io non bastardo castigata madonna un po' di alle creste le scotte ma che colpo di te le scotte non ci sono io ci sono le scosse palegnami di merda io non so se volevo questo è un incesto eh si sta sbuffando casper basta di again best allora non scendiamo o vuoi andare a sedia a rotelle eh ma cosa ma cosa guarda che schifo vaffanculo oddio porco maledetti cecchini bastardo perdiamo vostri padre porco dio ha rotto il cazzo in atto venga a trovare il bastardo suo padre il bastardo suo padre trapecora guarda che figlio di puttana anche quando è alleato un tedesco rompe sempre il cazzo ha rubato la chiesa si questi sono le cose che dico io ma che me cazzo ma fatti di cazzo mi piace la carne ben cotta venga che rompe il cazzo quel saint pochi dio porco sempre lui sempre presente non è santo su chiama il cazzo non è non è Grazie.